Atol xuko re Mazemburo. Maxak'alaq le bota kwa maxixulak chi botik. Ya es xulak chi botik akwa yalaq xi juchuchutaq xtekemalaq partido político. Yo me fui pa Malinta chik tankin taqaxulak uchike Sandra Torres de Colom. me encontraba No saknak ta xik taq xulak ke bashbot. Arriba para abajo, porque en mi pueblo hay mucho, Ik'aqin bota li chib'axa'anaq xkota akwabi. porque en mi pueblo Taxuxnme kanab le xb'uch de monito jol xuxkanaq xunme naqxnme taqtaqwabi. Et saknak ta xik Sandra Torres k'ataq xbot. Uli Mayimi Morales, el presidente de Guatemala, que de xbot. yo me fui para Nueva York, Malinta chik san yaqtsirush kotyaq naqxtal. me encontraba sin trabajo. Purna pasas naqxtal naqxuskataq xbot yaqtsiru. Yo me fui para Nueva York, Saqachitsanaq kay seis ch'oli kuankasi dimash. K'ututa kirishutal yaqtsiru. iba para arriba, iba para abajo, porque Ya naqxisar yaqtsiru chitsachola. Ya xfir maniya. Warta tara azar xuxtarat iskox chalat xaqxu chundak anarula. Kikita shmayl ishtal. Batsun pelot ma chuxtivira. Nash kunil mayimi Morales. Pura abierta, ule Marberta Arzo, xkuaj xulak k'axb'oot Marberta Arzo. Marina, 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 Aq'alina qnajutz k'ama qajutz xb'an li Podemos cha. yo quiero, Saqatin tz'apeb naj presh chab'il chab'il cha. Marina, Ma q'aq'atis televisión naj preshab sa li tz'alam cha. contigo me quiero. Taqalokes ke bachikaw cha. Arriba, iba para abajo, porque en mi Okarash komon ke majene ka shiti botik atuqash la aramput lamra. porque en mi pueblo hay mucho trabajo. Ma q'amas tzitzol, ma q'amas tzitzol tanumek tanumek tanumek. Ana ile sila nakagel historia tol shoko ot masemburo. Tarikutanka en Rominco. Elecciones Generales 2019. Shike shokale silal karcha komon, jowanaktik.